Барыта үчүгэй буоларын туһунан, барыта кэрэ буоларын туһунан, барыта ситиһии буоларын туһунан, барыта сайдыы буоларын туһунан биһиги анаарыахтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына, мин бу анаарарбар икки төрүккэ олоҕоробун. Холобура бу киһи аймах сайдыыта технологиянан барар. Технология уларыйыытынан барар диэн биир төрүт санаа. Икки санаа биһиги кэскилбит ыалынан хайдыыга, ыалга олоҕурбут обществоны, судаарыстыбаны тутууга сытар диэн өйдөбүлгэ олоҕороммун дьэ бэйэм санааларбын кылгастык эһиэхэ этиэм. Киһи аймах бу 205 сыл ынараа түттэн күүскэ хайынна. Ол сайдыы туохха олоҕурда диэн. Кини олоҕурда бу технологическай укулаат уларыйыытыттан хаҕалаан. Ол курдук 205 сыллаахха бастакы технологическай революция буолан турардаах. Ол курдук 5 сыл буола-буола технологиялар уларыйанна бу 5 сыллаах 5 түһүмэх ааста. Билигин ровно бу кэмҥэ киһи аймах алтыс технологическай укулаакка киирэн эрэр. Ол ис хоһооно тугуй? Ол сүрүн ис хоһооно биллэн турар бу искусственный интеллект олоҕо-дьаһаҕа кэлиэҕэ диэн, иккиһинэн биотехнологиялар олоҕо-дьаһаҕы сүрүннүөхтэрэ диэн уонна нанотехнологиялар диэн. Уонна дьону-сэргэни эдэр ыччаты манна бэлэмнээҥҥэ элбэх үлэ-хамнас барар. Ол аата бу 5 сылынан 2070 сылга бу укулаатаны бүтэр, онтон ана атын хэттис укулаат саҕаланыаҕа. Ол туһунан холобура анаарар сүрдээх уустук уонна киһи эттэҕинэ бу туох да киһи өйгөр баһыгар баппат ханаалар үскүүллэр. Иккис өйдөбүл бу мин анаарыыбар олоҕуруум буолла ыалга олоҕурбут диэн. Өскөтүн биһиги ыалга олоҕурбатахпытына сүрдээх простой роботтар буолабыт. Ол аата билигин да хуруйаллар, киһи да бит чип угаллар диэн, оны ханна компьютерынан олорон бартын кэһэй маҕаһалайаллар диэн. Ол курдукка киирэппин. Ол иһин бу ыал баар буоллаҕына, ыал бөҕөргөөтөҕүнэ, оны судаарыстыба ыалга олоҕурбут, ол аата туох баар хайдыы барыта ыалынан барыахтаах диэн өйдөбүлгэ киирдэҕинэ, киһи аймах баар буолуо, ол аата саха баар буолуоҕа диэн. Онтон буоллаҕына дьэ бу судаарыстыба туһунан. Бастатан бу улуу байбыт Ойуунскай бастаан судаарыстыба туһунан санааларын суруйар. Ол аата бу биһиги хана мин билиҥҥи көрүүбүнэн бу судаарыстыба билиҥҥи туругунан аны отучча сыл барыан сөп, онтон төрдүттэн уларыйан барыа. Холобур, ол аата туох баар информацияны атастаһыы, туох баар быһаарыныыны ылыы, туох баар үлэ-хамнас атын төрүккэ олоҕуран бардаҕына судаарыстыба эмиэ уларыйар. Судаарыстыба эмиэ уларыйар. Ол аата бу Саха сирэ ураты судаарыстыба буолан, син биир Россия астаабыттан таххабакка, холобура сылдьан эрэн бу аан дойдуну кытары алтыһара үрдээҕин күүһүрүөҕэ, онно биһиги дьоннору бэлэмниэхтээхпит диэн мин саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына бу киһи Сүрүн бу сайдыы киһи хайдах буоларыттан тутулуктаах. Ити эппитим курдук 205 сыл ыннараат түнээҕи кэмнэргэ тыынчанан, тыынчанна сылларга киһи уларыйбакка кэлбитэ. Онтон билигин дьэ бу кэлэр биэһунан сүүс сылга киһи төрдүттэн уларыйар. Туруга төрдүттэн уларыйар. Ол аата этэ-сиинэ, өйө-анаата барыта уларыйар. Бу уларыйыытыгар эмиэ сөп түбэһэр гына биһиги бэлэмнэниэхтээхпит уонна манна ытыы боппуруостара. Бу саха омуга омук быһыытынан бар буолар дуу, суох буолар дуу диэн. Мин санаабар бар буолуоҕа. Ол бар буолара туохтан тутулуктааҕа диэн. Ол бар буолара бастакытынан бу сахалыы тылбыт-өспүт баар буоллаҕына. Иккиһинэн, биһиги итэҕэлбит, итэҕэл диэн улаата бу аан дойдуну анааран көрүү. Бу аан дойду тутула хайдаҕый, кини ханна баран иһэрий, хантан кэлбитэй, хайдах булуоҕай уонна туох майгылар баалларый, туох сиэр-туом баарый, ол сахаҕа ураты баар дуһуоптун баар. Ол уратыларын биһиги өссө чиҥэтэммит, бөҕөргөтөммүт, олоххо-дьаһахха киллэрэн саха омуга баар буоларын хааччыйыахпыт диэн. Ол буоллаҕына, Мен саныахпар бу тоҕуун сылларга эмиэ төттөрү кэлэн күүһүрдэ. Ол дорҕооно, ол национальнай холобура үөрэхтээһиҥҥэ үөрэхтиэн баар этэ. Ол билигин дорҕооно эмиэ кэлэн эрэр, онно үөрэммит билигин холобура төрдөн хаастаах дьоннор үрдээҕин күүскэ тахсаннар бу үлэлээ үлэлии дьалар. Мин ону көрөбүн. Кинилэр үлэлэрин түмүгэ аны биир 10 20 сылынан кэлиэҕэ. Оччоҕуна ол аата бу саха, саха омуга хака быһыытынан сайдара ол билигин күүскэ баран, ол сүүрбэччэ сылынан өссө күүскэ барыаҕа диэммин саныыбын. Биһиги бу 1 мөлүйүөн, 1,5 мөлүйүөн диэн ахсааҥҥа тиийэ сатыахтаахпыт. 100 сылынан оннук сыыппараҕа тиийэ сатыахтаахпыт, уонна тиийиэхпит диэн мин эрэнэбин. Оннук гынан баран ол бары мөлүйүөн барыта Саха сиригэр олорор диэн буотах. Кини аан дойдуга барытыгар баар буолуон сөп. Сүрүн өттө биллэн турар Саха сиригэр баар буолуохтаах. Манна билигин эмиэ ханаабытын үллэстэн туох кыһалҕалар баалларын хайдах гыныахха сөбүн диэҥҥэ биһиги эмиэ билигин сүүрээннэр тахсан эрэллэр. Биллэн турар манна биир хайысха бу өскөтүн били 100 сыллааҕыта эппиттэр туох баар бары биир улахан дьиэҕэ химиллэн олоруохпут диэн хуруйбут буоллахтарына ол билигин уларыйар. Билигин билиҥҥи үөрэх да көрдөрүнэн олох-дьаһах көрдөрүнэн тус-туспа дьиэлээх буоллаххына, бэйэтэ уһаайбалаах буоллаҕына, ыал хайдар, оҕото элбиир, оччо хайдыы барар диэн мин көрөбүн. Онон буоллаҕына бу тайаан хытыр битэ барытыгар үчүгэй туруктаах, барыта хааччыллыылаах, үчүгэй сырдыктаах, ититиилээх дьиэлэр оттор барыта бар булуохтара дьаһаныыбын. Холобура Дьокуускай куорат билигин барыта үрдүгүлэ этээстэринэн буола 100 сылынан ити хайа үрдүгэр барыта ыал аайы тус-туспа дьиэлэрдээх буолуоҕа диэммин саныыбын уонна ититиитэ иҥинэ барыта туох баара барыта баар буолуоҕа диэн буолуоҕа. Оттон буоллаҕына бу экономика хайдыыта. Экономика биллэн турар бу баайы оҥоруу ньымата. Баайы оҥоруу ньымата холобура 100 сыллааҕыта биир этэ. Билигин баайы оҥоруу ньымата бу технология да хайдыытынан, олох-дьаһах да хайдыытынан төрдүттэн уларыйар. Ол гынан баран биһи бу хайдах уларыйыаҕа диэҥҥэ үс таһымнаах, бу экономика үс таһымнаах диэн өйдөбүлү көрүөхтээхпит. Бастакы этээскэ диэби курдук ыал экономиката. Ол аата хас биирдии ыал төһө дохуоттаах буолара, төһө байылыаттык олороро, төһө бэйэтэ бэйэтэ хайдарын туһугар олоҕун-дьаһаҕын аһыттан саҕалаан бу кэлэр-барар кыаҕар тиийэ барытын этэр буоллаха ыал экономиката. Онтон бу ыал биллэн турар туһааннаах нэһилиэккэ, туһааннаах улууска олорор. Ол аата бу нэһилиэк улуус экономиката хайдах буолуохтааҕый диэн. Онтон биллэн турар бу үбү-харчы тардыы барыахтаах. Бу ыалтан хааланнар улууска эмиэ баар буолар. Ол гынан баран сүрүн элбэх үбү тардар улуус республика экономиката. Ол аата улахан күүстээх тэрилтэлэри тэрийэн онно тирэҕирэми биһи үбү-харчыны тардаммыт сайдыыны тэрийиэхтаахпыт. Манна биһи убайбыт Ойуунскай холоро хуруйар бас билии сир барыта аҕа уустарынан барыаҕа бу ыал диэҥҥэ чугас уонна туох баар тэрилтэлэр барыта аҕа уустарга бэриллиэхтэрэ диэн этэр. Ол аата бу олохтоох дьоҥҥо баай-дуол баайы оҥорор ньыма барыта уонна кыах бас билии бэриллиэҕэ диэн хуруйбут. Бу үрдээх үчүгэй кэскиллээх көрүү. Биһиги онно бараһатыахтаахпыт. Мин саныахпар бу 100 сылынан Саха сиригэр олорор ыаллар бары, бары бас билиилээх буолуохтара, бары халайар үлэлиир, хамсыыр баайы-дуолу үбэ-харчыны тардар тэрилтэлэргэ барыта ол бас билиигэ кыттыһар буолуохтара, уонна үлэлэһэр буолуохтара. Оны хайаан да онно лаппааҕы тутан баран диэн буолбатах, бу өй-санаа, туох баар компьютер нөҥүө олорон халайсыы уонна онно кыттыһыы барыаҕа диэн мин санаабар буолуо диэн эрэнэбин. Бу Саха сирэ хайа хайысхаларынан барыа диэн буоланга биһи мин саныахпар бу биотехнология уонна биһиги сүрүн байбыт эпте. Холобура 100 сылынан буоларга сүрүн байбыт туох буолар. Бу ыраас салгын, ыраас уу уонна бу тыытыллыбатах айылҕа. Сүрүн баай ол. Ол баайтан биһиги баайы тардыыны тэриниэхтээхпит. Биллэн турар биһиги ол айылҕабытын, ыраас салгыммытын, ыраас уубутун, ыраас сирбитин-уоппутун харыстаан тураммыт. Бу бэйэтин бэйэтэ оҥосто турар, харыстана турар айылҕаҕа төһүү күүс буоламмыт, былыргы өттүгэр холоро барытын туттарар буоллахына билигин тэҥҥэ үлэлэһэммит, киһи аймах оны киһи сайдыытын хааччыйыахпыт, олох хааччыйыахпыт диэн. Онон мин саныахпар дьэ бу 100 сылынан саха киһитэ. Элбэх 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 саха киһитэ барыта үксэ үчүгэй баҕайы ыал, элбэх оҕолоох уонна бу туох баар оччотооҕу технологияларга, оччотооҕу экономикаҕа, оччотооҕу олоххо-дьаһахха барытыгар тэбис-тэҥҥэ аан дойду ааттаахтарын кытары тэбис-тэҥҥэ аахсар, кэпсэтэр, үлэлэһэр кыахтаах дьоннор биһиги сахалар буолуохпут дии саныыбын. Онон биһиги улуубайбыт Балатыан Ойуунускай эппитэ, ханаабыта, ыра саналаммыта дьол олоххо киириэҕэ дии саныыбын. Ол коммунизм да диэн ааттамматаҕын иһин, ол курдук кэрэ, үчүгэй, барҕа байылыат олох кэлэр кэлэн иһэр. Онно биһи биллэн турар үлэлиэхпитин наада, онно биһи күүспүтүн, санаабытын, өйбүтүн уктаппытын эти барыта кыаллар диэн мин саныыбын.